Junta, building better Africa. Aha, tsikulija lafika tikulitu tsiku limene a vice president akwaniritsa kufika komwe kulowa shile uko tikunena pano alitu kumsanje pa Mtowe kapena kuti dera lija limene limatchedwa kuti Mtowe kumeneko a president ndithu a vice president kapena kuti a president achipani cha odya zake alibe mlandu afikako ndi wawo mkokomo komanso iwowa alankhulako zambiri ngati mene mwamvera ka video kacha akakumveka mwachipongwepongwe ngati mene akulankhulira apa munthu wamkulu kumuuza kuti ambuye kwabwera anthu amati mukawuze akati kodi abwere chifukwa choti azuke pali yepo ndi project kuti azuke ndi project amaganizira ndizuke kodi ndikazuka fupa litapweteke ndiliti eyetu umotu ndi mmene analankhulira kachipongwe kake Michael Usi kukhala ngati akudzabayira president wa chipani cha DPP kapena kuti Professor Arthur Peter Wamutharika komanso mkuluyi anapitirizabe kulankhula kwinako akubayiranso chipani chija chimene chili cholamula cha MCP kuti ayi amenewa amangoti achinyamata inu tidzakuthandizani inu muzidya katatu koma zomwe zochita zawo ndi kudya katatuko osagwirizana ine ndisakutayireni nthawi koma mumve mmene analankhulira speech yonse nyimbo oti ukakhala kuyimvesera imapereka uthenga siyang'ana chipani siyang'ana mpingo imangoyang'ana munthu mulungu akudaliseni zikomo kwambiri nkhani imene ili pano mafumu muli pano anyamata ndi asungwana nkhani ili pano ndi nkhani yokhuza munthu ndi dziko lake yokhuza munthu ndi dziko lake yokhuza munthu ndi dziko lake lero munthu akadwala sikuti wina mamuuza kuti iwe ukudwala amaziwa ndani yekha ukakhala ndi njala umaziwa wekha kuti uli ndani kodi uli ndi njala sungamuuze nzako kuti iwe chiyo ukadye uli ndi njala iwe ukadye ungatero ngati aliyense amaziwa yekha kuti ndili ndi njala munthu aliyense amene ali pano aziwe kuti mulungu anamulenga kuti akhale mfulu weniweni muziko lake mfulu weniweni muziko lake koma chifukwa cha zochitachita za ife amene timakhala kumipando zapezeka kuti anthu ama ufulu wawowa ufulu walibe ngati munthu ulibe chakudya pakomo pako iwe ndiwe kapolo iwe ndiwe kapolo unganyade ngati ulibe chakudya ndiwe kapolo chifukwa ugwira ntchito zochititsa manyazi uyimba nyimbo zosafuna kuyimba uthamangira anthu osafuna kuwathamangira ukufuna kutani kodi kudya ndikuti ngati ulibe chakudya iwe ndiwe kapolo uvina nyimbo zimene sufuna kuvina uthamangira anthu amene sufuna kuwathamangira uyimbira anthu amene sufuna kuwayimbira upezeka malo sufuna kukhalapo ulibe kusankha njala ndi nkhondo ndiye ufuna udye ukhale ndi moyo ichi ndi chimene ineyo monga vice president ndaona kuti ayi sikulakwisa kokha kumene tikuchita koma ndi uchimo chifukwa anthu onsenu muli apa mwini wake ndi mulungu wakumwamba nonse muli apa mwini wake ndi mulungu wakumwamba ntchito zoti inu zizikuyenderani mukhale ndi chakudya ntchitozo zili ndi ifeyo mukakagula shuga msonkho timatenga ndi ifeyo mukagula mchere msonkho timatenga ndi ifeyo mukagula mabero msonkho timatenga ndi ifeyo akumipando cholinga chake ndi chani chonena kuti tiyang'anire anthu aku Malawi kuno
koma zikuchitika nachi ife amene tili ndi mipando kuti tiziwe kuti ukamaenda ndi mwana mkazi olo munthu ovutika amakhala pasogolo iyo umakhala mbuyo sumatenga chimene umachikondacho chifukwa ndi wako ukudya zako ulibe chani wodi nonse muli pano chingakhale kuli njala aliyense kaomwa mazi kawadya mbatata kaya ni masawu kandi chani mwadya zanu mulibe mwandu mwadya za boma mwadya za chipani pano mtapangana nonse kuti zuwa na topa tizipita ningakumageni mwadya za ine mwadya zanu mulibe chani wodi mulibe mwandu nonse aliyense pano musaope nsalu ya chipani musaope t-shirt ya chipani musaope mutu kufula ukuzikuputusa nipase vote muope chikumbutima chanu aliyense aope chikumbutima chake nthawi ino ngati mukufuna kuti dziko la Malawi lisinthe mwezi umodzi suutha mulisintha koma mukapanga masewera ndikuti iya chipani chathu ndi chomwechi timavotera ichichi zaka 5 mukhala mukudandaula mitengo imba kokwera ngati asuta chamba mukhala mukudandaula chakudya palibe mukhala mukudandaula anyamata ziko lindilawo mulungu kapena ife anthu timadandaula kwambiri nyamata akamwalira tikhala bwanji asogolera mawu apita chifukwa eni dziko ndinani kodi anyamata ngati pali msogoleri wabwino number 1 kuti achite anyamata apo amene wowo ndi ndani anyamata nyamata satopa kansala uyu waduza mulenda kuti nsalu zibwera kuno kuli njala ndabwera kumudi afuna ndimuuze kuti thamanga ubwere ndi nyamata koma kakhala wamkulu kuti wakalamba zoti ndamuuza wamva pali zinthu ziwiri amveserere matenda ache munthu wamkulu kumuuza kuti ambuye wabwera anthu amati mukawuze akati kodi abwere chifukwa choti azuke pali yepo ndi project kuti azuke ndi project amaganizira ndizuke kodi ndikazuka fupa litapweteke ndiliti kodi ndikazuka ndizuka bwinobwino sikuti tu walakwa koma mulungu anatilenga kuti tikhale ana tikhale achinyamata tikhale akulu tikalambe tife akatiweruze basi ndiyeno achinyamata dziko lonse la Malawi kuyambira kusanje kuno kafika kuchitipa ndi golide wa Malawi ophunzira osaphunzira ndi golide wa Malawi anyamata ambiri akupanga lusakhala bwino chifukwa chani taalakwira tikupasani drama za ngongole kungosanduka ndakatulo ngongoleyo wosalandira ndiye mmanama kuti chisankho chikayandikira zambiri zabwino zimayamba kubwera chisankho chikayandikira ndimene ndimauza anzanu kunena kuti iweyo mkazi wako zuwa lonseri ukontukwana ulimena ichito ukontukwana zuwa lonseri kwada usiku maiye pali nzeru masana onsewu akuzunza lero anthu avutika ndi zambirimbiri amalawiriro akoma yakundika maiye kufuna voti osamafuna voti chifukwa kufuna mpando iyayi ubale pakati pa mabwana kapena ku mipando ndi anthu wawo ine sindikanayima pano sindikanabwera pano kuchoka komwe kulilongwe ku Blantyre kumapatiya ndivotereni ineyo popanda chifukwa pali ine pano ndi vice president ndagwiranso ntchito ku ADRA nditakupuma kumapanga zanga zina ndi zina HT namuyang'ana mzungu amene mamuzuwaka muzipanda apo ndi madera ena amalipirira anthu ovutika komweko iye ali dokotala
anthu ovutika kwa azunguko amalipirira iyeyo, iye ali dokotala walipirira kuti alandire mankhwala, chikondi ndi anthu. Ndiye anati ndikupangira izi anthu uko, anthu akwatu ku Nyasaland akuzunzika, onse wolemera kubwera kuno. Oh, ndafika ine kuno, ena afuna zitisokoneza azimanga ndalama za boma amanga ena chamanga mapanga makampeni agaludagaye maudindo iyo zatatu kuti nayeso alongwanga anayi msana ndaule ndikalowa ndikutengani. Ndiye mupeza kuti president akalowa mboma nduna zake zikutenga zukulu akumulanje kwathu kwa Golden cheni mukasewere mpira 10-0 12-0 watenga bale yako. Mbendera ya Malawi oyimirira si tundu umozi, oyimirira si chipani chimozi. Sizingati kuti chipani chimozi akhale anzeru okhaokha. Muzipani mwinamu sikuti onse ndi oyipa, muli anthu anzeru. Osati si chipani chathu chimene chocho kungotenga zovunda za chipani chako, abwino a chipani chino satenga. Ziko lisiratu mtandani kodi ndilizaso ndi chimanga chomwe, ufawata ndi chimanga chomwe. Kukhala moyo ngati wa nyama osamalidwa ndi Mulungu wawo. Ziko lino amayi ndi abambo ndi ana sukulu apita ku sukulu akasankhidwa kumakachisangalo anthu kuvina, koma lero mwana akasankhidwa anthu kulira akuopa kuti mwana asankhidwa. Ziko likupita kuti ziko chakani chakali ukankhidwa kumphanga wa umphawi. Ine ndili komweko sindikunena kodera ndi munthu kapena kutiza munthu, koma ndikukuwuzani zimene zilipo kuti dziko ili ndilofuna kuwomboledwa. Tikapanda kutero 2030 mundivomereza wina zayima pano ndikumakuwuzani tikupasani chimanga zomwezi za chaka chinozi 2030 izachitika. Ngati dziko mulifuna likhale lanu mukapoti mwanzeru nonse muli pano. Mwana akadwala sipita naye kuti pano pokavota ife area yakuti takongo ineyo ndikufuna mafuno abwino. Mulungu akudaliseni, akupaseni thanzi, akupaseni kudziwa siku lokavota chikumbutima chanu. Osathamangira chipani, muthamangire chikumbutima chanu. Mukavota mmene anenera apopo 2025 16 September koma kwenda Oktoba November muzayimbira na mafondo kanoka. Taunani mwamva maiko zimatheka. Magufuli atatenga ziwa Tanzania akulankhula akali akunama atangolitenga. Tanzania sipano pakali pano, Tanzania sipano zimayendera msogoleri kuti ya isine koma anthu awawa zimangocho pa kusintha kwake. Ife kumalawi tingolira mpaka lero, Tanzania ikudusa, Zambia ikudusa, Mozambiki ikudusa, tasalanokatu simukapeza maiko anzatuwo anye mulichonchi kutamagira wandale bwana umwewo akudagoti akwabwachi muzidya zanu musapusisidwe ni bwana umwewo. Iye makadia ukondi anake ndi akazache ana akafuna kupusisa apita kunja inu bwana umwewo mukapapita bwana atati maikwezera chani atonga iwe. Ndikukuza ni mawu awa ambuye akudaliseni, akupase thanzi bwino, mavuto anu achepese. 2025 pa 16 ndi pamene muzafuule kumwamba kuti talisintha tione zimene matikonzera. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.
Como 20 minutes,